Va en tiu a, ai di, ka sam le tuni ka vlog na zosia ka tan tha hi. Hi. Ma. I goal hi a bawl sek dau kha. Goal bawl nga. I bang ma kha nam. Mai ke kha. Mai ti ngai a sa gui chu chom ne ma sau deu deu hi. Khel de, khel de. Khel gu gu chu. Chi na nai. A sa gui chu ka hawm thaw ne. Khel gui kha ka ve ka ve. Sau. Test ti ko. Chi na nai. Wow. Nang le bang khat di dan na YouTubers ni man na. Om na. Hello, hello. Hello. Holim di ko, holim di ko. Comment te. Bang gen nop na ni. Hi la bang na. Phone a. Ka gawng na lam lam na. Ka mak ngut ne. Ka gen la. A pui ne, tu hi chu. Hi, bro. Tang sia kia lut thei to. Hi chu ba. A dang a chu lut chai, a lut chai di dan tak hi chu. Bang ma ka thiam ta pui ka. Ka thiam lo pa. Le hi ba. Just FYI, if you need me, I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge. Strangest thing, he said he got shaken down by some young man who sounded an awful lot like you. You wouldn't know anything about that, would you? Hey, I gotta run. I'll talk to you later, Spike. A mak ne maw. Nge ke thil ka pui pak ti ti te kibawl sak ta. Ei thun masak ti chu le. Hile a tawp chan lut kit theilo hi. Goal in hi mai thei chu um chu. I goal ei chu. Maw. I goal goal hi tin le tak pen chak theilo hi ba. A zia chu ba nuai te hang chak lo kha mak ka sa chu la. Ka hethiam thei ta mawng mawng hi, imacha zong ka hethiam thei ta mawng mawng hi. Yes. Ngo de kha le ta. Hiat khâk lo ngawn hung pau kit nalai. Nei chu hi ha, nei nuisi ha. I kitham di ha. Khoi khoi leng lungna bek de. Khoi khoi leng. Bro, in aw kiza thei foot bang style mai chu. Le thei ta ve, yes o. I pen hi kei kihel kileng chu zo gen di ka he, kei kihel ei pua. Hi. Zogamnet 1911. Tam nau le. I bye bye kit ta diam u. I bye bye kit ta diam u le. Game live ka bawl gut lo chu. Ka um chim Valentine leh chi a chu live ka ga mo bawl bawl hi chu ke. Bye, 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 bye. Bang game maw him him. Zombie ai. Ai, ai. Mi thalawm lo. Ana, le ka di ko di ko. Yes. Zi ka. Tu, chu, bang ma khat te chu la ba. Ni hi mo na. Te chu tu la ki lo tho ma. Ka lam theilo chu ke. Lam mi ka hilo chu ke. Ka kit phot tau te. Bye bye.